aphan phitri keng pen kedam kachesong. Pini an ke ni 74 an nangle-etlo. Non nelitum Socheng Dhenta homosti arlo si dolo. Non labangso arong lake Nopani. Pen ningve kabo haji ke lake Reka Pahar pusi adim amen bangsi lo. Ke non nelitum dambomlo. Socheng Dhenta homosti arlo nangkelut pen isi ning keduk alamthe ke lahelo. Dak ahoi adui abang ke nangpet pik hangyanglo. Ilitum ahoi adui alam pulotangte kaita lapu Meghalaya pen nangkepet lapen anparta pu Nagaland pen nangkepet alam ansi itum chinichot. Kachini atum do seta lapu Nagaon district pen nangkepet alam ke ilitum chingki chethan o-e. Lasi pini pen lapu alam seta ilitum chingki nangpo chethan nangpo pusi ardi pi ingtunglo. Ahoi pulotangte ni ha langbom langbomlo. Dak ke Karbi Anglong lang ma mate Nagaon district ma pu charjulo pulotangte chethan dai he, lason angdeng si dokoklo. Nagaon district ne Karbi Anglong ne lason angdeng si dokoklo. Karbi Anglong mate ha ko Nagaon district pen kopine LP school nangdikok, kopine health center nangdikok kak lasonsi parlin parlo. Lapen vote kejok ta pupu jok ta do. Lasi dak abang ke si ningduk memelo pini arni Karbi Anglong CEM kehai aphan dynamic leader pu kipu ke koson a-dynamic abang one chinine dolo, koson akangtang one chinine seta ahoi adui ke pini an ta klarkle. Ahoi adui klarkle pulotangte lake kethekthelo. Pi un-elo. Dikrang ta. Thik ase, nalage, nalage. Ator abang ke? Amo hola Langroi kung ma? Apo parna? Lang de. Oh, dang de, ha? Oh, kardom pajir-iklo. Non nelitum pini an ke ni 74, mate 74 days anlo. La nelitum kengpen kedam kachesong angdeng kele. Lasonsi hala dak pen Balijuri pu arong pen nelitum vang-iklo to dak pen, anke non paleji lake Borjuri pu arong, neli ke kevang ta kevang longchenglo. Lasonsi asitina video along ta thanpon verlo, chinine atum ta dokok ta the, ma kachini atum si ke-onglo. tame kachinine atum ta dokok atheklo. Ajahak atum mathaji mene pi apotsi keng pen dam rat ma latum arnivang amat lapuson amat ham ta dokok athek. Lasi bangso keng pen kedam ke isi kachesonglo. Kopi kachesonglo pulotangte lake keche kebe aso aphan de, keche kebe aso aphan la voter list pen kangthanji, amen kangthanji pu ajoine si nelitum la kachesong, la long walk to justice, do or die kachesong laso ajaimek abang nelitum deng-iklo. Non abang ke Borjuri an paleji aphan dam-ikbomlo. Kelak keleng pen ma lam abang sapso kaningje abang katora ason dokoklo. Neliphi tame Songjapo akhei atum dolo lapen neliphrang tame do-iklo. Nelitum adim kapaleji aphan dam-ikbomlo. Lasonsi vangbom vangbom pen non nihang Karbi Anglong si dolo non amat ke ho. Lasonsi vangbom vangbom pen Diphu ansi nelitum chepajutdampo. Lasi non amat ke lapu Socheng Dhenta constituency pen vangbomlo. Non vangbomlo nelitum.